No, wetin be hook up? Wetin be hook up? Ah, hook up na to, you know, come together, become friends, and, you know, go out, go for a corner. Eh? You know. Go for corner. Wetin I wan do for corner? You no go do anything. I no wan do anything with any person o. I no wan do with any oyibo man. But you wan chop. You wan. I go enjoy na. Na enjoyment. Him go enjoy, I go enjoy. We go buy chicken, buy turkey, buy drink, anything. Eh na. Mama. I no dey drink hot drink o. No, but chu chu I go take. Chicken and chips, all those things. Eh na. Chicken and chips. Chicken and chips, my best. Ah, okay, wait, mama, ma just tell you wetin hook up be, eh? Hook up na when dem carry you order for girl, young girl, say you wan do. The girl go come, you go pay her, una go do. Eh, na be hook up. Ah, do wetin? So you still want I no dey do that one. I no wan do. So you no dey do hook up again? E don tey. I don drop am since. I don drop am. Don tey, tey, tey. Since my husband die, I don drop.